Iso nga rod adamagag lakay, numayat ka asyak ka no ti agawer kadagiti apu ko ta. Ne, kat asino kumapay nga iti mang tulong kan kuana no saan adata? Sa bagay, no maamuan nga ta ni Henry, nga adanton trabaho ni Carmina. Agsublipay nga ta iti den na ti pamilyana. Jakman amo iti deje a tao. Dan sa kurang na. Takabaulan na payapanhawan ti pamilyana. Imbaglaangan dadamang tultulong iti manugang ta. Wen nga rod bakit, ay na, kasanon ngay no awan. Di pa'y ket nakakaasain dagiti anak da. Henry, agyaman nakta nakisinarak ka kanyag. Wen, takayat ka ang makasarita iti usto. Agam, kurak man no talaga adin akong kayat, iso ngayon sinanak. Si kagayam ti ay ayat, Henry. Katsapay la kong mga tamapakawanag. Agsubliakan ka. Wana, aging gayta, ay ayatin ka matkit di. Ang sapay lang ko mga rod, ta di na akong isoksokat, ha? Ikarig, basta lakat, awatin nakmanahan. Sige, Carol. Basta agkari ka mat, adi na akong isoksokat iti sabali. Anya? Makapakatawa ka mat. Kunak man o di mon kayat na dya lalaki, iso adin ispat sarmon ako nam. Wan, adayong gayam anasaysaya at ni Henry. Ngam tinangisukatakon kuanan. Well, adakan ka na ita. Iso pampanunuta ka sumapol iti sabali at trabaho. Pumanaw akon iti bar a pagtrab-trabahuan ta. Kas na kunak, adakan ka dayta. No kasta ti planom, awan maaramidak, friend. Kat sapay la kuma, tadi ka agbidot iti dayta a desisyon mo. Ay, oray siyak matket di. Kaya't kumatan ti pumanaw iti bar a pagtrab-trabahuan ta. Day, nasapakan sabot unay anak ko. Excited ka amang opisina? Narigat no maladawak nanang. May mayat matlaang no masapa. Tapno saan akababain ka dagiti kakaduhan no kwa. Ay, wan mo't kit di abalasang ko. Sapay ko ma, tamayat day ta nga opisina asin narakam. Sapay ko ma, tanasaya at dagiti makatrabahawak ijay nang. Nasingpan ba't din ni Jess Ngam ti parikot, dagiti kakadwana. Sigurado nga adu kayo nga empleyado ijay. Sige nga rodan nanang. Mapana ko hanta ni umaldawan. Ala, taasan pa imot anak karaing dagiti ubeng. Mga nuag sasangit da, numakita da ka apumanaw. Nasayatan na sa hapakasim mangpat. Isurukan ka dagiti ayan dagiti papeles nga simpam. Alaman nga rod, friend. Saan ko nga amo dagiti papapeles kano sa dino ti panghikab-kabila? Wen, tapno nalakabiro ka no kasapulan. Awan pa'y matim may kadagiti kakadwa mang opisina. Ha? Nasapa ta nga minunay. Inggagarak tinasapa, tapno maisurukan ka dagiti rumbang nga aramidam. Talaga asikan, ti kasayaatan agayam. Sapay ko ma, taikan nakapay ni Apo tinasaya at akaradkan, tapno adupay ti matulungam. Ay, gayam. Addaitid ko kan ka. Pagpapintas. Adda pang papudaw, sabon, kaskada lotion. Nabayagan ajak nagus-usar ka dagita manhipod na ganakak. Jak masangot yag papintas. Sika mo ti masabat ko pare. Apay akas tamat ang tibagim. Marmarbamot tayo. Jak man na mo pare. Agpadpadukturak mo nga kastoy matlatang agkutungak. Pagigyan namon nga ita. Manmano ka mo na makita. Inyakarnak mo't nga mayroon iti sigod nga yan ko. May saak ka nagitimpan da iti kabarbarong opisina ti sanga ti kumpanya. Saan ka kadi pa nagawid iti ayan ti pamilyam? Saan pa'y pare? Makumikumak pa iti impanong da kanya katrabaho. Sa pa'y mariknak ang marigatanak.
Agkapsutak mo tan. Padasam ti agpakita iti espesyalista, pare. Amo, mami? Imbaga ti kaadalak a nakakita kan ka? A nagpintas ka kano? Imbagam kumaanga oray isukat na pintas mat. Ngem damaganda kanyak. No asino kano ti dadik? Apay kano adida makitkita? Oray syakmat anak. Saan kumot nga mo ti ayan na? Jakmat nan makitkita. Saan ka di a nagpakadakan ka? Sakbay apim manaw, mami? Saan anak? Pinanawan na tayo. Tadi na kayat ti agrigat. Agragsaklaan ti kayat na. Naragsak tayo mat, mami? Saan tayo mat nga agrigrigat? Apay apinanawan na tayo. Ala, intan apok. Intan ije pagadalan nyo. Napaanan ni mami, may ije trabaho na. Wen, Lola. Ni mat lolo ti kadwa dagiti adding ko, Lola? Ay, wen aapok. Awan mo ti sabali apang ibatyanta ka dakwada. No, maitulod kan ije pagadalan. Agawid akpay. Kat umay kanto manen sukunen inton retirayo. Intang arudan, Lola? Saan kanto apo mampanaw ije pagadalan nyo no awanak pay laeng, wen? Ije ilatayan ti security guard ti pagyanam aging gatjak sumangpet. Wen, Lola. Urayan kayo aging gaiti saan kayo sumangpet. Kasta tinasingpet nga ubing. Natulnog akanayon kadagiti amin ang maibaga. Naimbagtadakan. At napapanak. Ngamawan mo't pangibatyak kadagiti ubeng. Sa paam ti sumangpet, tabapan kumutla ang sukunan ni Claire. Aywan gayam. Ay na. Sapay adda ko mapapanan mi iti kumparek. Ay, kasanon nga dya ubing no awan ka inton madanon ti oras amapan ko pa ng sukon. Ay katawan Sa anak makapan iti papanan mi. Sayang. Papanan nyo ko mga minaya. Inton awan klase dagiti ubing sakan tumapan. Ay kasangay dayjay. Pangal daw kuma. Tada ka no papanan di agkasangay iti malam. Ay, awanan Saan ako na makapan? Ay, katanyang arod ngay. Alangan mo't asaan ko amapan sukunan di apong. Ay, adda ko mapakikuyugan daan niya. Narigat lakay. Iso nga imbilin ko nga urayan nak ijayan ti security guard aging gaadyak sumangpel. Papanang pare. Sagay sama ti udang, ma'am. Jesus, nagkutong ka pa yan. Mapanak iti doktor pare. Adun nga agas ti tinumtumar ko ngam kastoyak latamat. Ang apay ngagmaymaysa ka. Apay, di mo kadwa ti live-in partner mo? Iso tinapan nagtrabaho. Sa anak mo na makatrabaho. Naglivak pa yan iti trabaho. Kit mo na. Siyempre, makita da saan mo akabailan ti agtrabaho, pare. Nalabit pare. Mariknak namin kat talagang agkapsotak. Ala, kaduan ka man lang na mapan iti doktor tani. Kaasi ka mo't. Alaman nga rod pare. Marigatan ako na talaga. No daduma kami kat saan ko amagatang nagiti ipagatang na nga akas. Pasanak mo't ngamin nagsuswil doon. Anya timbaga ti doktor kan ka? Adda ka di pa'y namnamam? Unay mo't imbagam nga dapay namnama. Ada impagatang naman nga agas. Agas manan? Ay, dandani manan ti pa nagbabayad iti abang ti kwarto. Awan pa yan ti LPG. Kasano pa itan? Oray saan payagatangan amin Gumatang tanto na daigatang. Awan ka di ti kabagyam apagpatulungam iti igatang iti agas. Kasanong kumangay. At tayo na iti kakabagyan mi. No datatang kananang awan mat pagsapulan da. Kasano nga rudan?
Kat saan ka magtan ang makatrabaho? Parikot nga rod ta sa anak ang makatrabaho. Nagbasit mo't nga rod titangdan ko iti pagtrabahwak ita. Iti pakidada itak. Basit laang ngamin ti agpadait. Ado ngamin ti ready-made alupot. Unay matan ti kastoy. Anya nga ta, no agsubliak iti bar. Mami, ado matiginat-gatang mo. Adabay chocolates kan baro abado kan sapatos mi. Ay, mami, anya pa'y nga dagitoy. Nagsweldo ak ngaminan, anak. Inggatangak mat ni Lola yu iti bestida na. Takaasimot ang mga awer kada kayo, no kasta ang mapanak agtrabaho. Adda ka di mat para ka ni Lolo? Adamat anak. Inggatangak mat iti shorts na. Yagyo nga rod, mami. Taipan ko kadakwada. Adapay grocery nga itid ko kadakwada. Saan mo amawit? Ay, da kayon to ti mangipan? Umay damat laang dito'y balay. Taimbagak nga umay da intun madamdama. Sigurado lakit di an naragsak damot akas kada kami kadagiti kakabsat ko, mami. Lola, imbagman taimay kayo. Ado ti ginatang ni mami apara kada kayo. Anya, nay, apay agim matang iti ado ako nam. Nagsweldo ka no ngamin, Lola. Adamat ka no para kada kayo kan ni Lolo. Ayan nga rod ngay ni mami yaw. Ada ijay kusina, Lola. Madama ti panagluto na. Anya ngay magtilot-luto na. Imbagak akayat ko ti kare-kare. Iso nga iso ti ilutluto na, Lola. Ay, malagip ko lakit nga rod, tirigat na makilablaba idibabasit kayo, apog. Ita, saanen nga agrigrigat ti inayo. Anya ka di day tayo sangpot mo, bakay? Ay, groceries man nga intad ni Carmina. Adapay duster kaw kan shorts mo, lakay. Ay, imbag pa yung manugang ta. Tamo na tatalyawan. Nasingpot at talaga. Diyan nga tangay anak mo alanggaw. Ayan na nga tamot tan. Ay kitbay amo na. Nataenganan. Di natan kasapulan. Saanan nga agpakpakita? Saan nga ta mailiw ka data? Saan sa mailiw ti tao anakurang ti panunot na bakit? Ay, no ayan naman ita. Sapay ko ma, tamalagip na magtiagpakita ka data. Dakkelan ti nagbaliwan ti pamagim gayam. Sexy ka nagpintas ka. Kas kalabalasang manen. Unay matakas labalasangan gayam. Ang dakkel ti yamanak kan ka. Tanusan na ka tinulungan. Sigurado ang makilablaba ak pailaang ita. Wan gayam gayam. Awan ka di pa'y damag mo kan nilakay mo? Linipat kon gayam. Nagpakpakaasi ak idi. Adi na kami panawan. Ngam pinanawan na kami lata. Imbaga na pa'y kiti nga mangan kanuno kamaten nak ti aso. Kaputakas laak kanuto lang. Nalabas mo't daytan. Angam, anyan to nga tati makunana, numakita na kaita. Saan siguro nga agkurs ti dalan mi gayam? Naragsakan iti sidong tinangisukatan na kada kami, kadagiti anak ko. Anda ka di ginatang mo nga agas ko. Awan ka din ti agas mo. Awan pa igatang ko. Tawan nagpadait iti uniforme. Ay, unay matan ti kastoy. Sapay mariknak kat agkapsot ako. Nungay agawid kalaengan kadagiti dadakkel mo. Ngamin, awan pang paagas ko kan ka. Napayagan jak nagpakita ka na kwata. Jak amo no bigbigan dakpay. Imposible mat dayta. Apay kuma, adi da ka bigbigan. Sigurado nakapsot dan.
Bakit kan lakay damaten? Mami, nagpintas ka ita. Papanam ka di. Inak makimisa anak, kayat mo ka diti sumurot? Kayat ko mami. Nakaturok pa'y matdading ko. Imbagakon ka ni nana nga umay na idakitaan. Kalpasan ti misa, ada mapantagatangan ijay tiyandaan. Sige mami, kayat ko man ti sumurot ijay simbaan. Maalang arod, tulungan ka nga agsukat tapno saan ta amaladaw. Sige nga ron, mami. Day, papa na mabigbigat. Nagsapakan arumwar. Awan mo't klase da, Claire. Mapan ka nga rod makimisa di apom, isuda ka ni Carmina. Nakaturog pa'y dagiti dua, iso amapan kumot kadwaan. Ay kasta ka de. Mala, inkang arudan. Ta siya kung ti makamu amang idadang iti danom mapagkapek. At dandanom di termos, nakaidadang akon. Di mo pa'y mapuutan mo, ti panangidadang ko iti danom. Mala, inkang arudan. Ang mga numala daw nagijay amapan makimisa. Ala, di ta kagarudo, tamapanak mo to. Ado ti tao Iso asaan mo nga ikatan ti imam akumkumpet kanyak. Iganam ti badok no adagatangak. Wait mami, sanak nga umibat ka da kayo. Ang mga nujak masiputan, kat mabati ka no umibet ka. Carmina, sika ka di daytan? Gino, sika ka di ngagpaiso? Kunak no sana si kaitahin ta nagpintas kam ngaminan. Asin ta kadwang mo, Bing? Ti inauna nga anak mi. Adamot ta ni ti kindergarten ni Claire. Claire, kabla awam ni Tito Magino. Naimbag abigat yung tito. Kastamat kan kabalasan ko. Ay sus, nagpintas na ito yung ubingan. Imalakan ka nga inana. Napintas ni mami. Saan ka di, tito? Adda dagiti pamilya Asan ang marbababa enti maysa adakel adidigra. No diket marunaw nga inut. Kas iti yelo amatunaw iti baba ti init. Agingga a maysa nga aldaw. No kumita ti maysa iti palikut. Awanen ti nabati a mabigbig. Ti istorya ita na aldaw ket maysa kadagita. Ti pakasaritaan ti pamilya at ti tema ti biyagda ket maysa asaw a napait. Maysa asaw a kanayon a dumteng analadaw. Babawi. Ti panagbabawi ti maysa nga ina asaan na anapategan. Dagiti aldaw idi adapay. Ti panagbabawi ti maysa a lalaki a pinanawan na ti pamilyana. Ta inkararag na ti bagina. Ti panagbabawi dagiti dadakkel asaan a nakabagi a nagsaw ti ayat sakbay a naladawen. Miyamtapno maawatan tayo ti dagsen daytoy a babawi. Masapul nga agrugi tayo iti rugi, iti basit a balay nga abang. Asa diyay ti tunggal sentimo ket nairaman. Ti tunggal kanen ket masapul a sukimaten. Ken ti tunggal namnama ket nairut iti maysa a maladaga atali. Ditoy nga agbiag ni Carmina, maysa a babay a tinagana. No denggen a naimbag iti uneg ti pamilya. Ket kanayon a maawawagan iti panagdawat. Carmina, asikasuem. Carmina, sapulem. Carmina, sika ti makaammo. Saan na isu na ti tukod ti balay gapu ta kayat na? Nagbalin nga isu ti tukod gapu ta awan ti sabali at tumakter. Ti asawa na weno katipana a maaw-awagan na Henry ket maysa a lalaki, at ti puso na ket saan na dakes. Ngem ti pigsa na ket napukaw idi pinanawan ti gasat. Dagiti dadakel, ni lola ken ni lolo. Ket nagbalinen na tagatpay iti dua nga ubing na idumduma ni Claire. Ti maladaga nga agbasbasa paylaing iti kindergarten. Ti ubing at ti panagimas na iti tsokolate ken kahel a sapatos. Ket isu ti kabasitan at tagainep a magunod ti pamilya. Ket daytoy ti umuna a banag a masapul na isardeng tayo a sukimaten.
iti daytoy abalay. Ti kinapanglaw ket saan laing a kinaawan ti kwarta. Daytoy ket maysa a pungtot nga aginana iti tunggal suli. Maysa abut-buteng asaan a maibaga. Ti panagdanag na inaldaw ano asino ti agsakit ita. Awanto ti pagatang iti agas. Ket pudno nga rud nga adda nagsakit. Saan ang may baga ti transcript no asino asigurado ken aniya asakit? Nyem ti uni ti panagangaw, ti panagsao, may panggep iti doktor ken iti agas. Asaan ang magatang? Ket dumanon akas lamaysa, adunor iti puso ti tunggal makangeg. Ti maysa kadagiti nakakaasi a paset, ket ti panagsasarita may panggep iti kwarta. Ti abang ti kwarto, asaan pa'y anabayadan. Ti LPG nga awanen, ti grocery, amasapol, nyem awan ti pagatang. Ti ina ket agkuwenta iti tunggal sentimo iti panunot na. Agdandanag iti nagbaitan, ti panangipan iti kwarta apang agas, ken ti panangidulin iti basit, para iti makan dagiti ubing. Ditoy a makita tayo a ti kinapanglaw, ket maysa a nadawel a sirkulo. Pilitena ti maysa a tao nga agpili, iti nagbaitan ti dua, abanag, aparehas a kasapulan ti biyag, ti agas, para iti masakit, ken ti makan, para iti sibibiyag. Awan ti husto a pili, tunggal pili, ket maysa a sugat. Ket kabayatan amin daytoy, adda ti maysa a tao a pimanaw. Maysa a live-in partner, maysa a lalaki at ipan na kaibaga, ket pimanaw a nagtrabaho iti adayo, wenno pimanaw ket saanen a nagsubli. Ti panakapanaw na, ket nangibati iti maysa nga abut iti pamilya, sanlaeng nga iti kwarta no diket iti rikna. Tirikna a binaybayan. Tirikna asana husto a maad-adda ti dagsen, iti maysa nga ina a may maysan nga agaw-awit. Ket adda ti gayem na a maawawagan iti pare, ni Rod, akanayon a kasarsaritana maipanggep iti rigat, maipanggep iti panagsapul, maipanggep iti di pa makita adalan. Iti dagita a panagsarsarita, mangyeg tayo ti kababaan a klase ti kinaawan namnama. San ati panagsangit? No di ket ti kalmado a panangawat ati biyag ket kasta, ati rigat ket saan nga adda pagibusana. Nya masapul na ibaga tayo, ti maipanggep iti panagbiag na inaldaw ni Carmina. Ta ditoy nga agparang ti pudno a kababalin ti maysa nga ina iti kinapanglaw. Pampanunuten tayo no kasano ti maysa nga aldaw na. Iti agsapa, agriing isu na sakbay ti init. Ikana, iti makan dagiti ubing iti aniyaman nga ada. Bilinena ni Lola may panggep iti agas. Kalpasana ket agdardaras amapan iti pagtrabahuan na nga agbisbisin no dadduma. Ti panakaadana iti opisina, wenno iti pagtrabahuan na ket maysa abaro abaligi para iti pamilya. Maysa abaro anamnama. Nimangyeg met daytoy iti baro a pagrigatan. Tati maysa a tawo nga awan ti panakaadal na, anaan-anay ket masapul nga agpasaranan iti adu. Makisinukat kadagiti baro a kakatrabaho. Ket aglemeng iti likudan ti isem na ti butbute nga agbiddut. Ada dagiti paset a binilbilin dagiti gayem na akanayon nga aganalan. Akanayon na isalakan na ti bagina. Ta iti lugar ti panagtrabaho, dagiti napanglaw. Nangruna dagiti agtutubo ken babay. Ket masansan a maartap ti pagsapulanda gapulaeng iti panangkasida iti maysa nga adan basit abileg. Ket ti kapatpategan kadagiti panunot na ket saan ati bagina. No diket dagiti ubing iti balay. Ni Claire ken dagiti kakabsat na. Dagiti nakabagi ti masakbayan iti dua nga ima ni Carmina. Tunggal rabi a dumteng iti balay a nabanok, adan iti sumagmamano
a piraso iti tsokolate, wenno basita grocery, ti panagrabaw ti rupana ket maysa nga isam. Ta para kadagiti ubing, dayta a basit ket maysa a piesta. Nyem para ken Carmina, tunggal isam ket naipinta iti ngatuen, ti maysa a panagsakit, a kanayona nga ililemeng. Ditoy amang rugi tayo a makita ti tema ti episodyo, ti babawi ket saan abanag na umay laeng iti ngudo, mangrugi nga agbukel iti tunggal aldaw, asaan a maysaw ti ayat, iti tunggal kanito a maipang pangruna ti rigat nyem ti panagdadanggay, iti tunggal daras a binaybayan ti maysa a tao ti pamilyana iti nagan, ti bukod na a panagbiag. Ket ditoy nga at parang ti tunggal karakter iti nagbaetan ti panagriri. Ni Henry, ti lalaki at ti pusona ket saan adakes, ket adda iti maysa a panagbinusor. Kayat na ti agbati. Kayat na nga aywanana ti pamilya. Nyem na dagsen ti bagina iti bain, ken iti panakakapuy. At dadagiti, tao iti aglawlaw. Nalabet dagiti dadakkel, nalabet dagiti kabagian. Ang mangibagbaga arumbeng na agsubli ni Henry iti pamilyana. Arumbeng atulonganda ti manugangda. Asaanda akayat amakita ti panagrigat dagiti anak. Iti dayta a panagsasarita, mangegek tayo ti kinapudno ti maysa a pamilya. Uray no narigat, uray no napnuan iti panagbinusor. Adalatta ti panaggetget nga adta ginayon. Ti panaggetget asaan a binaybayan ti maysa. Ket adda ni Carol, maysa a karakter at tinaganna ket maysa o asangsangka maysa ti sao nga ayat, ti sao a agsubli, ti sao a pakawanen. Ti pakasaritaan ni Carol ket maysa nga istorya ti panagayat a nasugatan. Maysa a panagkaasi, maysa a panagpakaasi nga agsubli. Maysa a panagkari asa anton a panawan. Iti drama, daytoy atukol ti ayat a nasalpit, ket isu ti mangiyeg iti kaadadalem a rikna. Tati ayat a nasugatan ngem agtaginayon, latta ket maysa kadagiti kabilegan a puwersa ti puso ti tao. Adamit ni Jess, maysa anagan a maysaw a kabaytan dagiti, panagsarsarita may pangep iti opisina ken iti trabaho. Nalabit maysa a kakatrabaho, nalabit maysa a gayem, anakais alakanan ni Carmina. Tunggal maysa kadagitoy a karakter ket maysa a tinubok iti nalawa nga ules ti pamilya. Ket no agdadasigda, makita tayo ti maysa a pinta. Ti pinta ti maysa a pamilya, amarbangem agpilpilit asaan nga agrepa. Ti pamilya at itali amang sangsangol, kada kuada ket saan a kwarta, no di ket panagget-get ken babawi. Saan a mabalin alipatan tayo dagiti dadakkel, ni lola ken ni lolo. Ta isuda tinaulimek a tukod, iti likudan ti tukod. Bayat na agtrabaho ni Carmina, isuda ti agtaripato kadagiti ubing. Isuda ti mangidalan ken Claire iti eskwela. Isuda ti mangipalpalagip iti panamati. Adda dagiti paset a maysaw ti panagmisa, ti panapan iti simbaan, ti panagkararag, ket daytoy a panamati, ket saan laing abanag nga adda iti palikud ti istorya. Daytoy ti naespirituan, a kwadro ti intero nga drama. Iti maysa, a pamilya nga awan ti anyaman a sarsaranayan, iti material a lubong, ti panamati, ti kakaysuna, abanag amang taginayon kadakuada a nakatakder. No agkararag ni Lola, saan nga agkararag para iti baknang? Agkararag tapno adda makan iti bigat, tapno bumasit ti sakit. Tapno saan a maartap ni Carmina iti trabaho na. Daytoy ket maysa akita ti panamati, amanmano nga ipakita dagiti naraniyag nga istorya. Ti panamati dagiti na panglaw. Ti panamati asaan a teorya no diket biyag. Ti panamati
at tunggal. Aldaw ket maysa a panagtalik, at ibigato ket nasaysaya at ti agparang. Ket ti panang idalan, dagiti dadakkel ken Claire iti simbaan. Ti panang isuroda, iti maladaga, maipanggep iti apo. Ken iti panagayat. Ket isu ti mang ipakat iti ungto ti tema. At ti pamilya, uray no agrigat. Ket masapul, asaan a mapukaw ti puso. Tanno mapukaw ti puso. Ti kwarta a magunod. Ket awanto metlaeng ti silbina. Ket dimteng ti aldaw ti sweldo. Maysa a kanito, anasipnyat anapnoan iti gistay araniyag. Ti ina ket nagawid niya addaan iti grocery. Addaan iti tsokolate para kadagiti ubing. Addaan iti bestida para ken Claire. Addaan iti sapatos. Addaan kadagiti basit a sagut para ken lola ken lolo. Iti dayta a kanito, ti balay nga abang a kanayon, anadagsen iti danag ket napnuan iti garakgak dagiti ubing. Ket daytoy ket maysa, kadagiti kaaduan a paset ti istorya. Ta iparangarang nati maysa a kinapudno, maipanggep iti kinapanglaw. At iragsak dagiti napanglaw, ket saan nga aggapu kadagiti dadakkel a banag, no di ket kadagiti babasit. Maysa a piraso a tsokolate, maysa a baro a bestida, maysa a sapatos a kindergarten. Nyem iti likudan dayta a ragsak, at dati maysa nga ina nga agtugaw, ket agkuwenta iti nabati a kwarta, ket maamiris na asaan nga umanay para iti agas, saan nga umanay para iti abang, saan nga umanay para iti amin. Ti panangipateg ti maysa nga ina, ket masangsan a maipakita iti daytoy a wagas. Ited na ti ragsak iti ubing na. Sana awiten a may maysa ti dagsen ti panagkuwenta iti nasipnyat. Ket ti dramatiko adaksen daytoy a kanito ket ditoy. At titunggal isemdag iti ubing, titunggal salamat mami a maysao. Ket maysa a saksi at ti sakripisyo ni Carmina, ket saan nga awan kay papanana. Nyem maysa met a pamalagip at ti adupay a banag ti awan, ken ti aldaw a sumaruno, ket dumteng to manen nga awan kwarta. Manipud ditoy, kas iti linteg ti tunggal drama, sumaruno ti panagsakit ti rigat. Ti sakit iti pamilya, ket saan a bumasit. Imbes a kasta, ket lumakatak. Ti agas a kasapulan, ket ad-adda nangina. Ti abang ket maududi, ti gastos ket umadadu, ket tinamnama ket mangrugi, ako musilap. Adda dagiti paset a may pakita ti panagdanag ni Carmina, ken dagiti gayem na may panggep iti kasano, ti panangsapul iti kwarta a pangagas. Adda dagiti paset a may pakita ti kinaawan namnama ti maysa, a tao a nakasango iti rigat, asaan nang nga amo no kasano a sumango. Ket ditoy nga agparang ni Gino, maysa a karakter a maawawagan iti Tito, na adda paset iting udo ti transcript, na iyam amo ken Claire. Iti dramatiko a panangbasa, ni Tito Gino ket mabalin a maysa a turning point. Maysa a kabagian a dumping, maysa a tao a nalabit mangiyeg iti tulong, wenno maysa a tao a mangidalan iti pamilya iti baro a dalan. Nim iti drama, ti panagparang ti maysa a baro a karakter iting udo ti tukol, ket kanayon nga addaan iti dua a kaipapanan. Mabalin a salbabida, wenno mabalin a baro a karit. Ket ditoy ati tema ti babawi, ket dumteng iti tuktok na. Tati maysa kadagiti karakter, nalabit ti lalaki a pimanaw, nalabit ti ina a kanayon a nakaokupado, iti rigat agingga asaan na anapategan ti pamilya. Nalabit ti dadakkel asaan a nakabagi a nagsao ti ayat, ket dumting to iti maysa a kanito a maamirisana at inaladaw, ket naladawen. Ket daytoy ti kanito ati drama, ket mangipakat iti kaadalem na.
Pampanunuten tayo ti maysa nga eksena. Ti pamilya a naguumong iti igid ti maysa a pagid-aan. Nalabit ti masakit, nalabit ti maysa a dadakkel. Ket ti tunggal maysa ket ad-aan, iti sao a kayat na nga ibaga, ngimsaan a maibaga. Ti babawi ket saan nga agariwawa. Daytoy ket naulimek, nadagsen, nadalumpinas. Ket no dumteng ti kanito, a maibaga ti sao nga ayat. No dumteng ti kanito, a maibaga ti pakawanenak. No dumteng ti kanito, a maiggaman, ti ima ti maysa na ililemeng itinaladaw. Ti dramatiko at dagsen daytoy ket ditoy, ano dadduma, ti panangbabawi, ket dumteng laeng inton awanen, ti gundaway na agbalbaliw. Dayta ti kaipapanan ti naganti episodyo, maudi ti babawi, ti maudi a panagbabawi. Saan a panagbabawi amang iyeg iti panakaisalakan? Panagbabawi amang isuro, iti maysa a leksyon iti dagiti nabati. Naayaten tayo dagiti tao, akadua tayo bayat nga addadapay. Asaan tayo nga iwaksi ti panagsao, ti ayat agingga analadawen. At ti kwarta ken tirigat, ket saan koma nga isu ti mangtengel iti puso. Tapno, marik na tayo anan anay ti kadalem daytoy nga istorya. Agsubli tayo ket buyaen tayo, anaimbag ti uneg ti panunot ni Carmina. Taditoy na agnaid ti pudno, adagsen ti drama. Ti maysa nga ina iti kinapanglaw, ket saan nga agbibiyag para iti bagina. Agbiyag isuna iti listaan ti panagdandanag, asaan nga agresat. Iti tunggal agsapa a maginana, ti umuna a panunot na, ket saan aaniya ti kanek, no diket ada kadi payagas? Umdas kadi ti makan dagiti ubing? Mabayad akto kadi ti abang iti daytoy a bulan? Daytoy tinaulimek. Atipker aman mano a makitkita ti tao. Sana titipker dagiti bayani nga adday ti retrato. No diket titipker ti maysa a babay nga agriing iti tunggal agsapa nga amona a nadagdagsen ti dagsen ngem idikalman ngem agtaktak derlata. Ket adda ti maysa a kita ti sakit, asa na makita ti doktor, ti banog ti kararua, ti panagsangit na ililemeng tapno, sana makita dagiti ubing, ti panagriri iti nagbaetan, ti panangipakita iti kinapig sa iti aldaw, ken ti panagrumek iti uneg ti rabii. Ni Carmina ket maysa a tao akasta. Ti rupana iti aldaw ket maysa nga isem, para kadagiti ubing, ngem ti pusona iti rabii ket maysa a banga anapno iti danum, asa na may bukbok. Ket ditoy ati dramatiko a kinapintas ti karakter na ket agparang. Saan agapu ta napintas wenno nabaknang, no diket gapu ta uray, no marba ti amin iti aglawlaw na, saan na nga ibati dagiti ubing, saan na nga ibati ti pamilya, uray no ti panakaibati ket ad-adda koma analaka para iti bagina. Sumaruno, masapul nga ikantayo iti tiempo ni Henry, ta isuna ti maysa kadagiti kabukbukodan a karakter iti uneg ti drama. Ni Henry ket sa naddake sa lalaki. Daytoy ti masapul nga ipalagip. Ti basol na ket sa nakinaranggas, no di ket kinakapuy. Ti kinakapuy amang tengel iti adu a lalaki, asinango ti rigat ngem awan, tinaadalda no kasano ti sumango. Iti drama, ti panagliklik ni Henry, ti panagbain na, ti panagbati na, iti adayo manipud iti pamilya. Ket san koma abasain laeng, akas kinaagum wenno kinaawan asi. Basain koma akas ti maysa a tao, anarumek ti pananggrem iti bagina, ket gapu ta narumek. Mariknana asaanen a may kari nga agsubli. Mariknana ati panagparang na iti pamilya, ket mangiyeg laeng iti ad-adu a sakit. Daytoy ket maysa a nauneg a leksyon maipanggep kadagiti lalaki iti kinapanglaw. Ati panagbain ket mabalin a maysa a pagilemengan. Ati panagliklik ket mabalin a maysa a wagas ti panagsugat, iti bagi akas pangarigan ada asi. Ket gapu iti daytoy,
idi mangrugi dagiti, tao iti aglawlaw, dagiti dadakel, dagiti kabagian, nga agibaga a rumbeng nga agsubli ni Henry, nga awatenda manen, nga tulonganda, ti dramatiko adagsen ket, saan laeng nga iti kwarta, wenno iti praktikal a tulong. Ti dagsena ket iti panakipagrikna, at ti pamilya, uray no nasugatan, ket saan na nga inwaksi ti lalaki a binaybay ana ida. Daytoy ti kinapudno a manmano a makita iti gimong, at ti pamakawan ket saan nga agapu kadagiti nakaimbag, no diket kadagiti nasugatan, niyang pinilida lata nga ayaten. Ket adamet ni Carol, ti karakter at tinagana ket maysaw a kanayon asang sangkamay sa ti ayat, ti panagsubli, ti pamakawan. Iti drama, ti pakasaritaan ni Carol ket maysa nga istorya ti ayat a nasalpit niyem saan anatay. Pampanunutin tayo no kasano ti rikna ti maysa a tao a nangipateg iti maysa a tao a pimanaw. Wenno nangipateg iti maysa a panagayat asaan a nagbalin akas iti tagaynep na. Ada dagiti panagpakaasi nga agsubli. Ada dagiti kari asaanton a panawan. Ada dagiti sao ti ayat a maysao, iti nagbaitan ti luwa. Ket daytoy atukol ti ayat a nasugatan, ket isu ti mangiyeg iti drama, iti kaad-adalem a rikna. Tati ayat a nasugatan, niyem agtaginayon lata, ket maysa kadagiti kabiligan, a puwersa ti puso ti tao. Iti uneg ti kinapanglaw, ti ayat ket mabalin a maysa a luxury a saanda a kabaylan. Niyem isumet ti kakaisuna, a banag na awan kwarta a magunod. Ti kakaisuna a banag a saan a maartap ti kinarigat. Ti panagayat ni Carol, no nasugatan man, ket isu ti pamaneknek a uray, iti kasipnetan a kasasaad, ti puso ti tao, ket agtaginayon nga agbiruk iti silaw. Saan met a mabalin alabsan tayo ti maipanggep kadagiti ubing na idumduma ni Claire, ti maladagang nga agbasbasa paylaing iti kindergarten. Iti drama, dagiti ubing ket saan laing nga agpaspasamak. Isuda ti puso ti istorya, ti rason no apay nga agtaktakder latta ni Carmina, ti gapu no apay nga awan ti pili. Ti kinainosente ni Claire, ti panagimas na iti tsokolate, ti ragsak na iti baro a bestida, ti panagdamag na kadagiti banag asaan na a maawatan maipanggep iti kinapanglaw. Ket isu ti mangyeg iti drama iti nasayat niyem nasakit a panagsupyat. Tabayat a dagiti dadakkel, ket napnuan iti danag ken babawi, ti ubing ket agbibiyag paylaing iti maysa a lubong, asadiyay ti maysa a sapatos a kahel, ket umdas nga mangragsak iti maysa nga aldaw. Ket adda ti maysa a kanito, ati ubing ket agdamag iti maysa a banag, asaan a kabaelan a sungbatan dagiti dadakkel. Nalabit no apay a pimanaw ti maysa, nalabit no apay nga awan ti kwarta, nalabit no apay a masakit ti maysa. Ket iti dayta asaludsod ti maysa a maladaga, agtipon dagiti amin a babawi ti pamilya iti maysa, a nadagsen na ulimek. Ti panangidalan dagiti dadakkel ken Claire iti eskwela. Ti panangaywanda iti maladaga bayat nga agtrabaho ni Carmina, ket isu ti naulimek a pamaneknek at ti pamilya. Uray no marigat, ket agpilpilit latta amang salaknib iti masakbayan ti ubing. Tano adda maysa aba nag-asaanda nga ikabkabati nga maartap, dayta ket tinamnama ni Claire. Masapulmet nga ikantayo iti dakdakkel at tiempo ti panamati, ti panagmisa, ken dagiti dadakkel, ni lola ken ni lolo, ta isuda ti naespirituan at tukod iti likudan ti material at tukod. Pampanunutin tayo no kasano ti maysa a panagmisa para iti daytoy a pamilya. Saan a maysa a seremoniya laeng. Daytoy ket ti kakaysuna nga oras iti maysa a lawas, a mayawat ti dagsen iti maysa a banag, a dakdakkel ngem isuda.
No agkararag ni Lola, saan na adawaten ti baknang, dawaten na ti kinaslaknib. Kinaslaknib para kadagiti ubing, kinaslaknib para iti masakit. Kinaslaknib para ken Carmina, asaan koma a maartap iti trabaho na. Daytoy akita ti panamati ket maysa. Apanamati anay parbo iti rigat. Maysa, apanamati asan at teorya no diket biyag na inalaldaw. Ken iti drama, daytoy apanamati ket isu ti mangsango iti babawi. Tano ti maysa a tao ket adda panamatina. Mabalin na nga awaten ti pamakawan. Mabalin na nga awaten ti maysa payagundaway. Mabalin na nga isardeng ti panangyungyu iti palikud ken adturong iti sango. Ngem ti makaapapal a kinapudno ti tema ti episodyo ket daytoy. Asan amin a babawi ket adda gundaway na amaatang. Adda dagiti babawi a dumteng laing inton awanen ti mabadbadan. Dayta ti maudi a babawi. Ti panagbabawi asanen a mabalin asungbatan ti tignay. Ken masapul na ibaga tayo ti kadagsen ti tuktok ti drama. Ti kanito asadiyay agtitipon dagiti, amin atukol ti rikna. Pampanunoten tayo ti maysa nga eksena iti igid ti maysa a pagiddaan. Wenno iti maysa a kanito, at ti pamilya ket naguumong. Ket titunggal maysa ket addaan, iti maysa a sao, akayat na nga ibagang em napilitana, idi nga inlemeng. Ti babawi iti dayta a kanito, ket saan nga agariwawa. Daytoy ket naulimek, nadalumpinas, nadagsen akas, iti bato a naitanem, iti uneg ti barukong. Ket no agparang ni Tito Gino, iti dayta a kanito. Maysa a baro a karakter, adumteng iting udo ti tukol. Ti panagparang na, ket addaan iti dua a posible a kaypapanan. Kas iti kasamak iti tunggal drama. Mabalin a maysa a salbabida, a mangyeg iti tulong kenamnama. Wenno maysa a baro a karit, amang padagsen pay iti dadan a nadagsen. Iti dramatiko a panangbasa, ti panagparang, ti maysa a kabagian iti kapatpatinggan a kanito ti pamilya, ket masansan na mangyeg iti maysa a panagpili. Ti panagpili nga umawat iti tulong nga addaan iti dignidad. Wenno ti panagpili nga agtalinaed a may maysa. Ket no asino man kadagiti karakter ti dumteng iti kanito ti maudi a babawi. Ti lalaki a pimanaw, ti ina a kanayon a nakaokupado, iti rigat agingga asaan na, a napategan dagiti aldaw idi addapay, wenno dagiti dadakkel asaan a nakabagi a nagsao ti ayat. Ti leksyon a maibati kadagiti nabati ket may maysa. Nga ayatenyo dagiti tao a kaduayo bayat nga addadapay. Tati aldaw a sumaruno, ket saan a maikari iti uray sino. No agbasat tayo iti makaad-adalem a panagkita, ti istorya ti daytoy a pamilya, ket saan nga agbibiyag iti awan laon a tangatang. Iladawana ti pudno a kasasaad ti adu a napanglaw a pamilya. Asadiyay ti taripato ti gimong, ket kasla awan. Asadiyay ti maysa a sakit, wenno maysa a panagpanaw ti tukod ti pamilya, ket umdas a mangiduron iti intero a balay iti rabaw. Idi pimanaw ti lalaki, awan ti anyaman a siguro anang saranay. Ti amin nga adda ken Carmina, ket ti pigsa ti bagina. Ti tulong dagiti dadakkel, ken tinarasi a tulong dagiti gagayem. Daytoy ket maysa a naulimek ngem nadagsen a pamabasol, may panggep iti kinaawan talged dagiti tao iti baba ti gimong. Iti kastamet, iladawan ti istorya ti maysa a napait a kinapudno may panggep iti pamilya. At ipanagayat, ket saan nga umdas no awan ti kwarta nga pangipakita iti dayta nga ayat. At igura ken babawi, ket masansan nga agtipon kadagiti pamilya, a napilitan nga agpili, iti nagbaetan ti dignidad ken ti biyag.
Ngimiti likudan amin daytoy, adalata ti maysa asilaw. Ti panamati amang tagtaginayon, ti panagget-get amang tangtangken, ti panang sakripisyo ti maysa nga ina, asaan nga agbasbasol uray no nabannog. Ti istorya daytoy a pamilya, gapo iti daytoy, ket saan laeng nga istorya ni Carmina, ni Henry, ni Claire, wenno ni Gino. Daytoy ti istorya ti amin, ababasit at tao nga inaldaw, agumiginggingan a sumupiyat iti kapalaran. Dagiti tao nga awan ti anyaman, nga adda iti imada malaksid, kadagiti ima a pagtrabtrabaho. Maysa a puso, asaan nga umanamong, ken ti panamati at ibigato, ket nasaysayato. Adda pay maysa a paset a masapul a sukimaten tayo a naimbag. Ti pinta ti inal aldaw, apa nagbiag ag survival iti uneg ti daytoy a pamilya. Tadagiti babasit a banag akasla, saan anapatig iti maysa a nabaknang, ket isu ti agdama a gera, ti maysa a napanglaw. Ti abang ti kwarto asaan pay anabayadan, ket saan laeng a maysa nga utang. Daytoy ket maysa a buteng nga agnanayd iti tunggal aldaw. Ti buteng ano dumteng ti maysa nga aldaw. Mabalin a may pugto ti pamilya, iti ruwar ti balay na awan ti papanan. Ti LPG nga awanen ket san laeng a maysa a kakurangan. Daytoy ket kayat na, asawen nga awan ti pagluto, na awan ti napudot a makan, at ti dua nga ubing ket nalabit mangan iti nalamis. Ti agas asan a magatang ket sanlaeng a maysa a botelya iti botika. Daytoy ket tinagbaitan, ti panagimbag, ken ti panaglakatak ti sakit, tinagbaitan ti namnama, ken ti panagdandanag. Ket iti likudan amin dagitoy a babasit a banag, adda ti maysa nga ina nga akuwenta manen, akuwenta iti maminribu, kasla no ti panagkuwenta, ket mangpaadu iti kwarta, asan met na umadu. Daytoy ti pinta nga iladawan ti drama nga awan ti panangpalabasit. At ti kinapanglaw ket san a maysa a kasasadlaeng, no di ket maysa a trabaho nga awan ti sweldona, maysa a trabaho a 24 nga oras, iti maysa nga aldaw. Maysa a trabaho nga awan ti panaginana. Ket iti daytoy a gwera, ni Carmina ket san a maysa a soldado. Ada dagiti gagayem na a kasken rod, a kanayon a kasarsaritana, dagiti tao a kapareho ti kasasada, dagiti tao ano anyaman ti karigatan ti maysa, maawatan dagiti dadduma ta isumet laeng ti karigatanda. Iti dagita a panagsarsarita, mangig tayo saan laeng ti panagsangsangit. Mangig tayo met ti panagiinabaga ti pigsa, ti panangpadasdas iti maysa ken maysa nga agtaginayon, tinawlimek a kapya ano awan kwartam, addaan kanto man laeng iti gayem a makawat iti rigat mo. Iti dayta a panangbasa, ti karakter ni Rod ken dagiti dadduma a gagayem, ket addaan iti naysang sangayan a papel iti drama. Isuda ti timek ti komunidad, ti pamaneknek at ti kinapanglaw, ket saan a maysa nga isulado, a banag, no di ket maysa asang kagimongan a kasasaad. No agsasarita ni Carmina ken Rod, may panggep iti panagsapul iti kwarta a pangagas, saan dalaeng nga agsarsarita, may panggep iti dua a tao. Agsarsaritada, may panggep iti maysa a sibubukel a klase ti tao na inaldaw nga sumango iti isumet laeng apili. Agas wenno makan, abang wenno baon, itaweno inton bigat. Ket ditoy ati drama ket lumawa manipud iti maysa a pamilya, agingga iti maysa a komentaryo, may panggep iti gimong, at itaripato a rumbeng, nga adda para kadagiti tao akas ken Carmina ket awan. At idignidad ti maysa a tao ket masansan a maartap,
saan agapu iti basol na, no di ket gapu laeng iti kinapanglaw na. Ket daytoy a komentaryo ket saan a may baga babaen ti panagriyaw. May baga babaen ti naulimek aladawan, ti maysa nga ina nga agkuwenta iti rabi, ti maysa nga ubi nga agdamag, no apay nga awan ti makan. Ti maysa a lalaki a pimanaw gapu, ta saan na akabaelan a sangwen ti kinakapuy na. Daytoy ti piksa ti maysa ang nasayata drama. Sana ti panangiwarawag iti mensahe, no diket ti panangipakita, iti pinta ti biag agingga, ama amiris ti makangeg ti mensahe, iti bukod na apanunot. Ket iti kamaudyanan, masapuli na agsubli tayo iti tema ti tiempo ken babawi, paisuti pusing ti intero nga istorya. Ti babawi, ket maysa a sakit at tinaladawen laeng ti makaiyeg. Sana mabalin nga agbabawi ti maysa a tao, may panggep iti maysa a banag, asaan pay a napasamak. Ti babawi, ket dumteng laeng kalpasan ti tignay, wenno kalpasan, ti di pa nagtignay. Ket dayta ti kapatpatinggan a kinapait ti tema ti episodyo, adagiti karakter ket adada iti maysa a kanito, a mabalin pay nga agbalbaliw, ti lalaki ket mabalin pay nga agsubli, ti ina ket mabalin pay amang pateg, dagiti dadakkel, ket mabalin pay nga agsao ti ayat. Niem ti tiempo, ket saan nga aguray, ken ti gundaway, ket saan nga agnanayon. Ti drama ket mangipalpalagip kada tayo, at itunggal aldaw asaan tayo nga ibaga, ti ayap ket maysa a deposito, iti maysa a bangko. Ti babawi a kasta unay. Ken maysa nga aldaw, no maakapan dayta a bangko, ti laeng mabalin a maarmid tayo, ket ti agtugaw, ken agbabawi. Nimad met maysa a silaw, iti uneg daytoy a kinasipnyet. Tano amo tayo at ti babawi. Ket dumteng laeng into naladaw, mabalin tayo apiliin, ita nga agtignay sakbay a maladaw. Ayarakup ti ubing ita, atawagan ti pamilya ita, amay sao ti pamakawan ita, bayat nga adda pay ti gundaway. Dayta tinaimbag a balikas, akayat nga ited daytoy nga istorya iti uneg, tinasipnyet a pintana. Saan at tapno parigsaen ti makanggeg? No diket tapno bagbagaan asaan na nga uray-urayen, ti maudi a babawi. Ket no punosen ti amin a pateg daytoy nga istorya, makita tayo dagiti sumagmamano a lapis ti kay papanan a nagdadasig. Ti umuna a lapis, ti kalawagan, ket ti kanta ti kinaimbag ken kinasakripisyo. Tiladawa ni Carmina, amay sa nga ina anang isardeng iti bukod na, at tarigagay tapno isalakan na, ti pamilyana. Ti may kadua alapis, naunek-unek, ket ti pamabasol iti maysa, agimong asadiyay. Ti kinapanglaw ket mabalin a mangartap, iti masakbayan ti tao. Asadiyay ti maysa asakit, ket undas a mangiduron, iti intero a pamilya iti rabaw. Ti may katlo alapis, kasigsiglatan, ket ti panagsasaw may panggep iti babawi, ti maudi a panagbabawi. Amang isuro ati ayat, ket masapul a maysaw bayat, nya adapay ti gundaway, ati panakaypateg, ket masapul a maited bayat, nya adapay dagiti ay ayaten tayo. Ket abongan ti amin, ket maysa a mensahe, may panggep iti panamati, panamati at ikinaimbag, ket pulos asaan nga awan kay papanana, panamati adagiti tedted tilinget, anay bukbok iti ulimek, ket adanto met aldaw a bumunga, ken panamati nga uray no kasano, kadagsen ti kinasipnyet, tinantaginayon iti nadalus a konsyensya, ket iti kamaudyanan, ket masarakananto ti silaw. Agyamanak kada kayo, anang imdeng itinaan-anay nga istorya ita nga aldaw. Namnamayek nga uray no iduron, ti biyag itinasipnget asulina. Salimetmetam lata ti silaw, akayat nga ited daytoy nga istorya. Ayatem dagiti tao akaduam ita,
Sakbay adumteng ti aldaw, at ilayeng nabati, ket ti maudi ababawi.